Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Дзауы районы Котантойы хъӕуы байгом Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты хъайтарты номыл цырт. Церемонийы хайад райста паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Хуссар Ирыстоны делегаци хайад райста Псковы ӕрвылазон форум «Здравствуй, Россия-йы». Хъӕды хӕдзарады управлени сугӕй сифтонг кӕндзӕн, хъармгӕнӕн системӕтӕ цы уагдӕтты нӕй, уыдоны. Президент Гаглойты Алан хайад райста Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтарты номыл Дзауы районы Котантойы хъӕуы цырт байгом кӕныны церемонийы. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныг загъта Биазырты мыггагӕн сӕ хъӕппӕрисы тыххӕй, зӕгъгӕ, уый цӕвиттон у рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Котантойы хъӕуы байгом Биазырты мыггагӕй Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты фӕмардуӕвӕг хъайтарты номыл цырт. Абон мыггаджы минӕвӕрттӕ ӕрӕмбырд сты, цӕмӕй ссарой сӕ кадджын фыдӕлты рухс нӕмттӕ. Цырт байгом кӕныны бар лӕвӕрд ӕрцыд мыггаджы хистӕртӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан банысан кодта мадзалы стыр нысаниуӕг Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтарты рухс ном сӕфт нӕ уыдзӕн, цалынмӕ сӕ кӕстӕр фӕлтӕр хъуыды кӕнынц, уӕдмӕ, банысан кодта президент. Алы мыггагӕй дӕр ахӕм уӕздан адӕм куы вӕййынбайды, уӕд мыггаг размӕ сӕмбайды. Ӕмӕ уӕ номӕй гос мыггагӕн сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд, фидар ӕмӕ ӕнӕниз ут. Абон сын сӕ ном рымысыдыстут, ӕмӕ уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд, кӕстӕр фӕлтӕрӕн сӕвиттон ӕвдисут, куыд хъӕуы хистӕрты ном хъуыды кӕнын, куыд хъӕуы хистӕртӕн сӕ номӕн ӕгъдаумӕ лӕггад кӕнын. Ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕн дӕр хӕусы хъуыды сӕ зӕрдӕты мӕ сӕ мӕгъзты хивӕд сфидар вӕййын. Чысыл Котантойы хъӕуӕй иуыл тугкалӕн дӕр хӕстмӕ ацыдысты 88 нӕлгоймаджы. Райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау сӕ цард рауӕлдай кодтой Биазырты мыггаджы минӕвӕрттӕй 39 адӕймаджы. Уыдонӕн сӕ нӕмттӕ ӕнустӕм фыст ӕрцыдысты цыртыл. Нӕуӕдзӕм азты гыццыл хъомыладон куыст нӕ къух аивгъуыдта, фӕлӕ цӕмӕй баххӕст кӕнӕм, уый тыххӕй ӕсфӕнд кодтам зӕгъын, сӕй нӕ фыдӕлтӕн хӕудон мох тыххӕй фӕхӕссыдысты, хӕудон сӕ туг ныккалдтой ӕмӕ сӕ сӕ рухс ном сунусон кӕнӕм. Ӕмӕ мӕнӕ хосы саудуртыл сызгъӕрин дамгъӕтӕй ныффыстам сӕ нӕмттӕ, цӕмӕй йӕ мах дӕр зонӕм, нӕ кӕстӕртӕ дӕр зоной, ӕнусмӕ сӕ рухс ном сӕфт ма уа. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хадисджыты цыртыл ӕрӕмбырдуӕвджытӕ сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Мне кажется, порой, что солдаты с кровавых, не пришедшие поют. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъӕбатырӕй чи хӕцыд, уыдонӕй сӕ иу уыд Биазырты Утары фыд. Райгуырӕн уӕзӕгмӕ ӕрыздӕхыны фӕстӕ уый йӕ сывӕллӕттӕн дзырдта хӕсты хабӕрттӕ ӕмӕ сӕ уыдон дӕр дӕттынц фыдӕй-фыртмӕ, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Фӕстӕмӕ чи рыздӕхт, уыдон нымӕцы уыдис мӕ фыд дӕр. Дос нал уырын тӕккӕ, фӕлӕ ссыдис шӕфӕй. Хом ма фӕкуыста, стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алцӕмӕн дӕр йӕ рӕстӕг ссыдис мӕ фӕрынчын ис мӕ 1900 науӕд ӕртыккӕгӕм азы фӕзиан. Мадзалы хатт райстой нӕ республикӕйы Коммунистон партийы уӕнгтӕ дӕр. Уыдон мыггаджы минӕвӕрттӕ цалдӕр схорзӕхджын кодтой Советон Социалистон Республикӕты Цӕдисыл 100 азы сыхӕсты майданӕй. Ӕбӕрӕгӕй фесӕфӕг Биазырты Дзадзайы фырты та Биазырты Вильгельмы Сталины орденӕй. Фашизм ӕнӕхъӕнӕй скуынӕг кӕнын хъыгагӕн уӕд нӕ бантыст ӕмӕ та 2000 дыккӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ ирон хӕстонтӕ куыд Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты рӕстӕджы, афтӕ уӕхски-уӕхск тох кӕнынц сӕрмагонд хӕстон операцийы уӕрӕсейаг хӕстонтимӕ, се хсӕн Биазырты мыггаджы минӕвӕрттӕ дӕр. Биазырты Батрадз Олегы фырт, Биазырты Ибрагим Аланы фырт, Биазырты Феликс Эдуарды фырт, Биазырты Олег Батыры фырт, Биазырты Муртаз Батыры фырт, Биазырты Олег Сергейы фырт. Хъыгагӕн хӕст хӕст у, ӕмӕ та бирӕ лӕппутӕ бабын ис Украинӕйы зӕххыл. Дыууӕ ӕвзонг хъайтары та дзы фӕхъуыд Котантойы хъӕуӕй. Уыдон уыдысты Биазырты Батрадз Олегы фырт ӕмӕ Биазырты Ибрагим Аланы фырт. Цырт сӕвӕрыны хъуыды котантойӕгтӕн фӕзынд цалдӕр азы размӕ. Мыггаджы минӕвӕрттӕ ӕмхуызонӕй сразы сты ацы хъуыдыйыл. Мы Обратили внимание на то, что идея очень хорошая, что сегодня, как выясняется, столько представителей фамилии Бязровых, кто не вернулся, кто вернулся, стала задача, как увековечить эту память. Значит, и возникла идея о том, что выделить место в нашем селе Котанто и, значит, сделать что-то. Сперва планировался обелиск, потом решили сделать что-то более монументальное. И возникла такая идея, привлекли архитекторов, приехали сюда с Владикавказа, оценили, посмотрели это все. И возникла такая идея, которая была представлена на суд нашим всем представителям фамилии Биазровых. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ цырт ӕвӕрд кӕй ӕрцыд ӕвзонг лӕппуты хӕстмӕ кӕцӕй фӕндараст кодтой, уыцы бынаты. Ам бирӕ цӕссыг фӕкалдтой сӕ мӕдтӕ, сӕ хотӕ, се мгӕйттӕ. Ныр цырт сӕвӕрыны фӕстиуӕгӕн Биазырты кӕстӕртӕ фылдӕр базыдтой сӕ мыггаджы кадджын фыртты тыххӕй. Биазыртӕ иннӕ ирон мыггӕгтимӕ абаргӕйӕ афтӕ бирӕ не сты, фӕлӕ сӕ лӕгдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинадӕй сном кодтой Ирыстонӕн, куыд культурӕйы, зонады, ахуырады къабӕзты, афтӕ ма ӕфсӕддон хаххыл дӕр. Ацы цырт суыдзӕн куыд мыггаджы кады символ, афтӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕн хъӕбатырдзинад ӕвдисӕн. Биазырты Стелла, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Куыдзеты Азӕмӕт, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Цӕцӕны Республикӕйы сӕргълӕууӕг Рамзан Кадыровӕн сӕ республикӕйы боны цытӕн. Арфӕйы цыбыртӕй дзырдӕуы: Рамзан Ахматы фырт, тынг ӕхсызгон мын у дӕуӕн ӕмӕ ӕппӕт Цӕцӕны адӕмӕн арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъын уӕ республикӕйы боны цытӕн. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Цӕцӕны Республикӕйы хсӕн сфидар сты хӕларадон ахастытӕ. Ныфс мӕ ис, нӕ дарддӕры ӕмгуыстад фидардӕр кӕй кӕндзӕн нӕ адӕмты хӕрзиуӕгӕн. Президент Гаглойты Алан фембӕлд экономикон размӕцыды министр Хъотайты Сӕрмӕт ӕмӕ хъӕды хӕдзарады управленийы сӕргълӕууӕг Чилӕхсаты Таймуразимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн хыгъд радтой республикӕйы хъӕды фонды уавӕры тыххӕй. Экономикон размӕцыды министр банысан кодта хъӕдырмӕгӕй экспорты ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинад. Фембӕлды рӕстӕджы паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан байхъуыста Республикӕ Хуссар Ирыстоны хъӕды фонды уавӕры фӕдыл докладмӕ. Износ общей площади лесфонда лесной массив составляет 137 760 га, на который общий запас древесины, согласно лесоустроительным материалам 1982 года, приблизительно составляет 18 миллионов 624 тысячи 180 кубометров. Хъӕдырмӕджы ӕрвылазон рӕзт азы мидӕг у 7000 кубометры бӕрц, фехъусын кодта куыстуаты сӕргълӕууӕг. Основной лесообразующей породой является бук, более 68, 68%. Кроме того, в Джавском районе имеются значительные лесные массивы хвойных насаждений. Хъӕдырмӕджы куыст республикӕйы кӕнынц 16 куыстуаты, кӕцытӕ хъӕдырмӕгӕй ифтонг кӕнынц арӕзтадон объекттӕ. Экономикон райрӕзты министр Хъотайты Сӕрмӕт банысан кодта, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у республикӕйӕн ӕддӕмӕ экспорт. Сегодня у нас совместно с управлением лесного хозяйства есть определенные предложения, как улучшить ситуацию в отрасли. И мы видим одну из точек роста экономики Южной Осетии именно в лесоперерабатывающей промышленности. Но, естественно, при этом мы не должны забывать и экологическую составляющую. Ацы фӕдыздӕхӕн бӕрӕг фӕстӕлӕуд у фӕстаг ӕртын азы паддзахады ӕрдӕгӕй ӕмбӕлон хъусдард здӕхт кӕй нӕй, уый фӕстиуӕгӕн. Афтӕмӕй та хъӕдырмӕджы куыст гӕнӕн ис ӕмӕ суа Хуссар Ирыстоны экономикӕйы размӕцыды фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иу. Более 4 миллионов кубометров это у нас перестойный спелый лес, который вредит уже сегодня нашему лесу. И мы за счет вот этих запасов должны сегодня выходить на новые производства и организовывать определенные экспортные поставки. Экономикон райрӕзты министр ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ам ис къорд фӕндоны, кӕцытӕ ахъаз фӕуыдзысты Республикӕ Хуссар Ирыстоны дарддӕры райрӕзтӕн. Коцты Зӕринӕ, Гуызыдаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Районты уагдӕттӕй хъармгӕнӕн системӕтӕ кӕм нӕй, уыдон ифтонг ӕрцӕудзысты сугӕй. Уый тыххӕй фехъусын кодта хъӕды хӕдзарады управлени. Афтӕ ма суг ратдзысты ӕххуысхъуаг бинонтӕн дӕр. Хуссар Ирыстоны хъӕды хӕдзарады управленийы зымӕгмӕ сугӕй сифтонг кӕндзӕн районты куыстуӕтты. Ацы фӕдыздӕхӕны куыст ныридӕгӕн дӕр райдыдта. Хъӕды хӕдзарадмӕ куырдиӕттӕ дӕттынц организацитӕ сӕхӕдӕг. Уымӕй уӕлдай ма сугӕй ифтонг ӕрцӕудзысты ӕххуысхъуаг бинонтӕ дӕр. Зымӕг рыввахс кӕны ӕмӕ нӕм зымӕгмӕ Военбойдайы заявкӕтӕ. Куыд бюджетный организация, афтӕ малоимущий адӕмы дӕр ма правление Красного Креста дӕр нӕм военбойдайы заявкӕтӕ, мӕнӕм Красный Крест ӕрбацыди уже заявкӕтӕ, организациятӕ дӕр нӕм уже райдыдтой ӕрвитын. Ӕмӕ сӕ зымӕгмӕ сӕ сифтонг кӕнӕм сугӕй. Управленийы банысан кодтой, зӕгъгӕ, хъармгӕнӕн сезоны размӕ зымӕгмӕ сугтӕй ифтонг ӕрцӕудзысты хъармгӕнӕн системӕтӕ кӕм нӕ кусы, уыцы административон бӕстыхӕйттӕ се ппӕт дӕр. Нӕ бригадӕтӕ басӕттӕ кодтой, мӕнӕ губ кусы уыцы хъуыддӕгтыл заготов зымӕг басӕттӕ кӕнын, суг сӕттӕ кӕнын ӕмӕ сӕ техникӕ басӕттӕ кодтой, сӕ трактортӕ ӕмӕ уже рывналысты, тагъд рывналысты уже сугтӕ ифтонг кӕнын организаци дӕр ӕмӕ адӕмы дӕр. Республикӕйы цыдӕриддӕр арӕзтӕдтӕ ӕмӕ сӕ фӕйнӕгӕй фӕйнӕг хъӕуы иуылдӕр сын сын дӕттӕм нӕхи ресурстӕй сӕ иуылдӕр куыстӕ фӕйнӕгтӕ фӕйнӕг сын уырдыгӕй дӕттӕм. Мах ӕддейӕ нӕ ласӕм, абон уже шостдӕр аз ӕддейӕ нӕм иу фӕйнӕг дӕр нӕ уырысырдыгӕй нӕм не иуылдӕр пайда кӕнӕм нӕхи ресурстӕй. Уыцы-иу рӕстӕджы ма куыст цӕуы хъӕд кӕм цӕгъдынц, уыцы бынӕттӕ сӕндидзын кӕныныл дӕр. Ам сагъд цӕуынц мохъо бӕлӕсты талатӕ. Уымӕй уӕлдай ма хъӕды хӕдзарады дыууӕ питомникы хъомыл кӕнынц хихджын ӕмӕ сыфтӕрджын бӕлӕсты цалдӕр мыггаджы талатӕ, цӕмӕй сӕ ныссадзой хъӕд кӕм ихсы, уыцы бынӕтты. Ис нын хицауады раттын байдайа, сӕмӕ балхӕнӕм талатӕ, ӕмӕ ӕнӕниз договоренность Ростовы областимӕ, Ростовской областы иу питомникимӕ ӕмӕ уырдыгӕй ласын байдайӕм Соснойы талатӕ. Сосна иронау нӕзы. Ӕмӕ тагъд уыдон дӕр ӕрласдзыстӕм, мӕнӕ куыддӕриддӕр уже исынофон фӕзына ӕмӕ сожинӕн куы сбӕзза, ивӕд райдайдзыстӕм. Ма цъус и уже сентябры кӕрӕтты сӕ райдайдзыстӕм уже сажын. Сентябрь, октябрь ӕвсе сӕмӕ хуыздӕр сприживаться кӕной, сӕмӕ ма фӕмӕнг уа сӕ сагъд. Республикӕйы цӕрджытӕй сыфтӕрджын мыггаг бӕлӕсты талатӕ самал кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон у хъӕды хӕдзарады управленимӕ бахатын. Ам ӕрсидтысты хъӕуты цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕ кӕм фӕнды, уым бӕлӕстӕ ма лыг кӕной. Хъӕды хӕдзарады кусджытӕ сӕ хъус лӕмбынӕг дарынц ӕнӕзакъонӕй хъӕд кӕм цӕгъдынц, уыцы бынӕттӕм, ӕмӕ фӕткхалджытӕ иваргонд цӕудзысты. Тыбылты Эльвира Медойты Ринат Куымӕридты Фатимӕ информацион рауагъд абон. 41-аздзыдӕй йӕ царды ахицӕн Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Быценты Инал. Уый стыр зиан у ӕрмӕст йӕхиуӕттӕн нӕ, фӕлӕ нӕ республикӕйӕн. Иналӕн сценӕйыл йӕ архайд хицӕн кодта ӕгӕрон профессионализм, курдиат ӕмӕ артистизмӕй. Уый тыххӕй йӕ уӕлдай уарзт кодтой аивадуарзджытӕ. 42 азыдзыдӕй йӕ цардӕй ахицӕн Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист, Абхазы Республикӕйы сгуыхт артист, курдиатджын кафӕг, зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы раззагдӕр солисттӕй сӕ иу, сценӕйы ӕцӕг дӕсны Быценты Геннадийы фырт Инал Биче. Инал амӕлӕт стыр хъыджы хабар у национ культурӕйӕн, ӕцӕг артист, бӕрзонд ӕмвӕзадыл профессионал. Уый сценӕйыл ӕрмӕст йӕ арӕхдзинад не вдыста, уымӕн йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр уыд аивад. Ацынтӕстӕн ӕрмӕст йе стыр курдиаты фӕрцы нӕ уыд, фӕлӕ ма карз дисциплинӕ ӕмӕ ӕрвылбонон бирӕсахатон репетициты фӕстиуӕгӕн. Инал ӕрмӕст Ирыстоны нӕ нымадтой, фӕлӕ ма иннӕ республикӕтӕ, иннӕ адӕмтӕ дӕр. Куы рахызтис адӕмы рӕгъмӕ, уӕд-иу сын ӕндӕр ӕнкъарӕнтӕ ӕвзарын кодта, нахуыр ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ-иу Иналы кафтмӕ-иу адӕм дӕр куыддӕр-иу сӕ тыхтӕ ӕрбацыдис, сӕхи уӕнгтӕ дӕр-иу фӕрогдӕр сты, ахӕм рог кафт кодта, ахӕм змӕлд кодта Инал. Иналы хъысмӕт ӕнгом баст уыд ирон хореографион аивадимӕ. Чысылӕй фӕстӕмӕ йӕ цард баст уыд ирон хореографиимӕ, кӕцы уарзта ӕгӕрон уарзтӕй. Йӕ номимӕ ӕнгом баст у, ӕппӕт йӕ цард кӕмӕн снывонд кодта, уыцы паддзахадон ансамбль «Симд-ы ног истори». Инал цӕвиттойнаг уыд ӕвзонг артисттӕн, уарзтой ӕмӕ йын кад кодтой сценӕмӕкӕсджытӕ. Инал мӕ зӕрдӕ афтӕ баззадис мӕ уыцы зӕрдӕйы астӕккӕ бынат кафынӕн кӕм ссарӕм, мӕ кафтыл архайынӕн кӕм ссарӕм, уый нӕ зонӕм. Ничи. Нӕдӕр сӕгътынӕн, нӕдӕр кафынӕн, нӕдӕр зарынӕн. Нӕ зонӕм, куыд бахизӕм залмӕ мӕ нӕ куыст райдайӕм, мӕ Инал мидӕгӕй нӕй. Нӕ йын хъусӕм йӕ худӕг ныхӕстӕ, йӕ роггӕпп. Куы роггӕпп кодта, уӕд-иу цыма залы энергийӕ байзаг кодта. Мах нырма кӕронмӕ нӕ бамбӕрстам, цы уӕззау зиан ныл ӕрцыд, уый. Рохтӕ кафыдис мӕ нӕй джохӕм уд кӕсы зӕрдӕмӕ, йӕ кофт нӕ сыдис. Мӕнӕй концерттӕ куы дӕттам, уӕд йӕ уынкъор Юры фӕсубӕсы кодтой. Инал дам кафыдис уже, инал дам кафыдис уже. Тынг бирӕ адӕм нӕ зрителӕй нӕ концерттӕм сыдысты ӕмӕ Иналы феной. Мӕ тынг зын мын у. Ирон кафтмӕ уарзондзинадыл Иналы цайдагъ кодтой йӕ ныййарджытӕ. Республикӕйы зындгонд хореографтӕ, Хуссар Ирыстоны адӕмон артисттӕ Тереты Валентинӕ ӕмӕ Быценты Геннади. Цалдӕр азы размӕ не хсӕнӕй фӕхъуыд Иналы ахуыргӕнӕг ӕмӕ фыд Геннади. Йӕ фыды амӕлӕт уарзӕгой фыртӕн ссис стыр маст, фӕлӕ йын сценӕмӕ уарзондзинад лӕвӕрдта тыхтӕ. Фыццаг бостӕн лицеймӕ скъоламӕ куы бостӕн ӕрчъититӕ ма ахуыргӕнӕг, уымӕ фыццаг ӕхсӕвтӕ байдыдтон Стӕй куыд стыр кодтон, афтӕ цъусгай уже более хуыздӕр зындӕр элементтӕй ахуыр кодтам. Паддзахадон ансамбль «Симд»-ы Инал нымад цыд хуыздӕр кафӕгыл, кӕцы хӕс кодта хӕххон кафт, хъаматимӕ кафт ӕмӕ ӕндӕр номыртӕ, кӕцыты хӕс кӕнынӕн хъӕуы уӕлдай арӕхстдзинад ӕмӕ фердӕхт. Инал назардат олхотдар Дженис рохтара никуы фӕкӕнджыстӕм, одимӕ куыд хъуамӕ ферох кӕнӕм. Йӕ сӕрд радта Симдӕн. Инал ди душа ансамбля нӕрӕй куыд ӕй схонӕм даже махӕн даже лӕппутӕн лӕппуйӕн чызгӕн ди пример мӕ тынг ӕвӕрстон. Нӕхъӕн коллектив тынг ӕй уважать кодтам, тынг ӕй уарзтам. Уый амӕлӕт уӕззау зиан у национ культурӕн, йе мгӕрттӕн, йӕ зонгӕтӕн. Иналӕн баззад дыууӕ чызджы. Зындгонд артистӕн йӕ зӕххон цард уыд цыбыр, фӕлӕ ирд ӕмӕ йӕ рухс ном ӕнустӕм цӕрдзӕн нӕ зӕрдӕты. Бязырты Стелла Джиоты Оксана, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Псковы уагъд ӕрцыд дунеон форум «Здравствуй, Россия!» Уым хайад райста нӕ республикӕйы делегаци дӕр. Ӕрвылаз дӕр дунейы бӕстӕты фӕсивӕды минӕвӕрттӕ ӕрӕмбырд вӕййынц Уӕрӕсейы горӕтты, цӕмӕй кӕрӕдзи базонгӕ кӕной сӕ культурӕимӕ. Не мбӕстӕгтӕ номер не мбӕстӕгты номер тынг фӕцыд сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕмӕ ӕмӕ ӕрдомдтой, цӕмӕй ногӕй рахизой сценӕмӕ. Ӕхсӕнадӕмон форум «Здравствуй, Россия» азӕй-азмӕ популярондӕр кӕны фӕсивӕды хсӕн. Рӕзгӕ фӕлтӕры цымыдис кӕны хӕлардзинад ӕмӕ бастдзинады дуне, зонгӕ сӕ кӕны ацы егъау бӕстӕйы регионтимӕ. Ныр дӕс азы дунейы бирӕ бӕстӕты минӕвӕрттӕ ӕрӕмбырд вӕййынц ӕрвылазон форуммӕ, кӕд сын ног фадӕттӕ гом кӕны ӕнгомдзинад ӕмӕ сӕ адӕмы культурӕ равдисынӕн. Хайадисӕг бӕстӕты хсӕн уыдысты нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Бирӕ ӕнусты размӕ арӕзт ӕрцӕугӕ объекттӕ ӕмӕ сӕ истори цымыдис ӕвзарӕн кӕнынц фӕсивӕдмӕ. Экскурситӕ рӕстӕг цымыдисонӕй арвитын ӕмӕ ног адӕймӕгтимӕ зонгӕ кӕнын систы ӕнӕферохгӕнӕн тӕлмӕнты бындур. Форумы хайадисджытӕ сӕ ӕрыздӕхты фӕстӕ фембӕлдысты Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаровимӕ. Уый ӕгас цу загъта форумы хайадисджытӕн ӕмӕ сын раарфӕ кодта ног ахуыры азы райдианы фӕдыл. Я рад вас снова приветствовать, рад, что вы благополучно вернулись в страну. Поздравляю вас сегодня с началом нового учебного года. И думаю, что заряженные как раз вот на последней неделе перед учебой вы сможете, так сказать, в полную меру реализовать все свои лучшие качества и показать самые достойные результаты в течение этого года. А вы фактически то, что представляет вашу страну в лучшем свете. Нӕ делегацийы уӕнгтӕ сӕ балцы рӕстӕджы сӕ архайды тыххӕй ӕмӕ цы федтой, уыдоны фӕдыл радзырдтой сӕ тӕлмӕнтӕ. Вот все поездки отдельно очень нравятся, но именно эта поездка мне понравилась больше всего. Я хочу ее выделить, потому что я считаю, что это была самая насыщенная, яркая и замечательная поездка, на которой я была вообще в своей жизни. Делегацийы сӕргълӕууӕг Бестауты Заринӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, форумы цы кафт сӕххӕст кодтой, уымӕн сценӕмӕкӕсджытӕ кодтой тыхджын къухӕмдзӕгъд. Было очень классно, дети очень хорошие, сопровождающие тоже. Все было дружно, по максимуму. Сергей Комиссаров ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, дарддӕр дӕр организаци кӕндзысты ахӕм мадзӕлттӕ, уымӕн ӕмӕ сӕм цымыдис кӕны фылдӕр фӕсивӕд. Уыдон ахъаз кӕнынц нациты ӕнгомдӕр кӕнынӕн ӕмӕ хӕларадон бӕстӕты хсӕн бастдзинад фӕфидардӕр кӕнынӕн. Гайты Анна, Медойты Ренат, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон. Дагъистаны уагъд ӕрцыд традицион фестиваль «Голос Евразии». Йӕ хайадисджытӕн арӕзт ӕрцыд культурон программӕ дӕр, равдыстой сын историон цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ рӕсугъд ӕрдз. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын кодтой Уырыссаг театры. Фестиваль Евразийы хъӕлӕс кӕцы уагъд Дагъистаны ссис ахсджиаг цау йӕ хайадисджытӕн ӕмӕ сын фадат радта кӕрӕдзийы фӕлтӕрддзинадимӕ базонгӕ уӕвынӕн, бирӕ ногдзинӕдтӕ базонынӕн ӕмӕ регионты ӕхсӕн бастдзинӕдтӕ сфидардӕр кӕнынӕн. Фестивалы программӕ уыд хъӕздыг, йӕ фӕлгӕтты уагъд цыдысты мастер-класстӕ, конкурстӕ, экскурситӕ, Дагъистаны историон бынӕттӕм, афтӕ ма сӕ хынцыдтой национ къӕбицы хӕринӕгтӕй дӕр. Дагъистаны хицауады сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм фембӕлдтӕ ныры рӕстӕджы сты тынг ахсджиаг. Ӕппӕтуӕрӕсеон форумы уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты хицӕн номинациты. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федераци куы банымадта, уыл 15 азы сыххӕсты фӕдыл ист документалон фильм «Хӕдбар» райста ӕппӕтуӕрӕсеон фестиваль Евразийы хъӕлӕс 2024-ы приз хуыздӕр режиссерон куысты тыххӕй. Фильм ӕвдыст цӕуы Хуссар Ирыстоны райрӕзты истори. Сӕрибардзинады ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрвӕлтау сӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыдон тыххӕй. Для меня, конечно, было высокой честью представлять на этом форуме нашу общую работу, совместную работу Северной и Южной Осетии. Мы делали ее с коллегами, с комитетом, Государственным комитетом печати и информации. Большую помощь, конечно, ГТРК ИР оказала нам. Документалон фильммӕ хаст ӕрцыдысты архивон кадртӕ, Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады сӕрыл ӕппӕт рӕстӕджыты фӕдыл ӕвдисӕнты историтӕ, политикты интервьютӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Это такой общий вклад всех тех журналистов, которые освещали очень важную, очень серьезную тему. Это борьбу Южной Осетии за независимость в разные годы. И я очень благодарен своим родным людям, это не просто друзья, не просто коллеги, там, на юге Осетии, за то, что у нас есть такая возможность вместе создавать и вместе творить вот эту вот совместную историю. Фестиваль ссис Уӕрӕсейы адӕмты истори ӕмӕ хъӕздыг культурӕимӕ базонгӕ уӕвыны фӕзуат. Ацы аз уый уагъд цыд 1999 азы Дагъистанмӕ бабырсӕг ӕхсӕнадӕмон бандитон къордтӕ ныддӕрӕн кӕныныл 25 азы кӕй сӕххӕст, уый фӕдыл. Кусы Зӕринӕ Гӕззаты Олег, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 18. Дзауы районы ивгӕсӕст, бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 15. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 14. Ленингоры районы ивгӕсӕст, бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 17. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 17. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.